Mari dage sibenaken kebaktin Minggu Budaya peduaken enda, i bas gelar Dibata Bapa si nepa kiniraturen nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Dage sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la itama ragi, alu biak si bersih dingen benar. Mari sipuji Tuhan ras kita rende. Pujilah Dibata Bapa, pujilah man AnakNa, pujilah Kesah Badia, Dibata telu sada. Haleluya, haleluya, Dibata telu sada. Pujilah man Raja Surga, Tuhan si sembah kita. Pujilah man Raja Gereja, bangsa doni kerina. Haleluya, haleluya, bangsa doni kerina. E maka, si jadi ogen si pemena i bas kebaktinta minggu enda, e me kap ibuat i bas kitab Job 42, Job 42 ayat 7 seh ku bas ayat 11. Bagenda nina, Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job, nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e, erkiteken la payo kai si ikatakenndu kerna Aku. Suruh-suruhenKu Job la bagi kam e. E maka genduari buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri, jenari dahilah Job. Persembahken kerina asuh-asuhen e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam, Kubegiken pertotonna maka la kam Kujuruken aminna patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si ikatakenndu kerna Aku la tuhu, tapi Job tuhu-tuhu si ikatakenna." Minter ilakoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si ikataken Tuhan, janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan, janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buena asa si mbarenda. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si mbarenda reh ndahi ia, janah ras ia man-man i bas rumah Job. Iapulina Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo isehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si mada gereja, si mada kuasa, si ngaturken kami kerina, berendu denga kami beribadah i tengah-tengah jabu kami, e me ibadah Minggu Budaya si peduaken. Hadir Kam, Tuhan, ku tengah-tengah jabu kami. Bereken pedahNdu man kami, maka malem ate kami, ngasup kami ndalanken sura-suraNdu. Ngerana Kam man kami, kami enggo sikap megiken kataNdu. Kesah Si Badialah ngajari kami, maka kataNdu enda iangka kami, ras ipakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terpuji Kam rasa lalap seh rasa lalap. Reh kami i bas Tuhan Jesus, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda enggo itetapken e me kap ibuat i bas kitab Johanes 2 ayat 1 seh 12. Kerja erdemu bayu i kuta Kana. Dua wari kenca si e lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e, Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu. PaksangKu langa seh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem guci guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep guci e lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi guci e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai guci e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e, jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idi lau sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temua e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin, e maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas ibadah Minggu, anem gia sekali kita ngelakokenca i tengah-tengah jabu, tapi lang kurangi makna ibadah Minggunta. Jadi i bas Minggu Budaya si peduaken enda, i jenda kita ipersingeti uga kin nge enda hubungen budaya ras kiniteken, sebab salah sada budaya e mekapken adat, Adat e me bagian dari budaya, e maka temanta i bas minggu enda pe Jesus ngelayasi adat. Gerejanta GBKP enda e me gereja suku. Suku Karo, cakap Karo, ras adat Karo. I bas GBKP gereja suku enda lit kiniteken man Jesus, lit adat. Adat ras kiniteken banci erdalan ras-ras, bersinergi i bas nehken sura-sura Dibata. Tapi adat la banci ncedaken kiniteken man Jesus. Si ncedaken kiniteken la lit inganna i bas GBKP enda. Adat la banci ganjangina kiniteken man Jesus. Kiniteken arus i babo kerina adat. Jadi harus iangkap bahwa kiniteken e i babo budaya. Labo setara, labo selevel, tapi i je situhuna harus teridah bahwa kiniteken man Jesus di atas segala budaya. E makana prinsip GBKP, ntah pe sikap GBKP enda, erkiniteken man Tuhan alu la ngelupaken adat. E harus sikapta. Erkiniteken man Jesus alu la ngelupaken adat. Tapi melala denga secara kenyataan, lit nge jelma adi kataken man bana, "Kam la erkiniteken?" ningen, "Oh, biasa-biasa saja." Tapi adi nakune ikataken, "Kam la radat?" ningen, ia banci jadi rubat pe banci. Sebab engkai lebih hina akapna bana adi kataken ia la radat. Tapi adi kam la erkiniteken, oh, itu biasa-biasa saja. E berarti maka belinen man bana adat asangken kiniteken. Jadi sikap si bage e perlu ipekena. Labo belinen adat asa kiniteken, tapi harus lebih diutamakan kiniteken. Amin gia banci ia sejalan bersama-sama bersinergi untuk nehken sura-sura Dibata. Lit ka gereja kiniteken saja ngenca ibelinken, adat lanai perlu. E makana dikune mate ia la banci baba ku jambur. Nggalar utang adat pe la banci adi erjabu. Mate ia adati pe la banci. Kai si berbau budaya la banci, bage lit kang prinsip gereja. Arah bahan khotbah Johanes 2 ayat 1 seh 12 enda jenda teridah bahwa jelas bahwa Jesus labo alergi nandangi adat. Ia la alergi nandangi adat. E maka reh Jesus ku kerja erdemu bayu i kuta Kana. Reh ia ku bas upacara adat kalak Jahudi. Jadi Jesus reh labo sekedar reh saja, tapi ia reh guna silatih. Reh ia guna ncidahken inisiatif, labo petunggungken saja. Melala kang enda kalak Karo reh ia ku kerja-kerja hanya petunggungken. Ciger man. Tapi Jesus lang. Jesus reh ku kerja-kerja erdemu bayu i kuta Kana, labo hanya petunggungken, tapi reh ia jadi silatih, reh ia guna berinisiatif. Jadi kemungkinan situhuna i je Jesus sebagai manusiawi bahwa ia reh ncidahken dirina berpartisipasi i bas kerja erdemu bayu ndai. Mungkin adi kita kalak Karo, Jesus i jenda sebagai anak beru, sebab nandena tegun silatih. Berarti ia pe ikut sebagai anak beru. Jadi bas kerja erdemu bayu si enggo ipersiapken alu matang, tapi ternyata lit masalah. Kai masalah? Kurang lau anggur. Adi kalak Karo kin man ningen kurang bengkau. Anggur i bas kalak Jahudi e merupakan sada kehagaan. Ternyata i bas pesta si meriah, si enggo ipersiapken sedemikian rupa, tapi ternyata la bias. Tentu saja i bas hal-hal si bagenda rupana bisa mendatangkan kekecewaan para undangan. Banci saja situhuna mengundang jelma jungut-jungut. Kai kin man undangen kalak adi e pe la terpersikapken. Banci jadi si mada kerja pe mela. Banci jadi kuan-kuan pe. Ula kari bagi kerja si anu nai, jadi pengantin pe ndekah. Banci mela akapna. Anak beru pe banci mpeturah perubaten, sebab la bias, berarti kurang diperhitungkan. Jadi melala situhuna i je si banci imbasna ceda adi kune kurang lau anggur. Senina ras turang, suasana i bas pesta e panik. Nande Jesus ngelapor ia man Jesus. E maka nina Jesus, "PaksangKu langa seh." Kai maka Jesus ngatakenca paksangKu langa seh? Mungkin banci jadi Yesus ingin supaya semua orang para undangan bahwa Dia tahu pesta ini kekurangan anggur. Atau pe mungkin saja paksangKu langa seh nina Yesus i jenda, nimai kesempatan Yesus berkomunikasi dengan Bapa, sumber segala sesuatu. E maka, enggo kenca seh paksana si nikataken Jesus ndai, e maka Yesus berkarya. Kai karya Yesus? IperintahkenNa man serayan kerina isi guci enda seh dem alu lau. Lit kin memang enem i je guci, masing-masing guci isina 100 liter, berarti enem, 600 liter. 600 liter cukup untuk orang banyak, ribuan pe mungkin banci tercukupi. 600 liter. Janah kerina kalak patuh megiken kata Jesus. Enca dem guci ndai elaken nina man serayan. Kerina kalak patuh, labo ka ia nogani je. Ise nge pang ngelakenca lau. La jawabina, laken, laken. Jadi lit je kepatuhen, isi gucina isi, laken, laken. Di situlah proses terjadinya mujizat. I bas kepatuhen e me terjadi mujizat yang luar biasa. Jadi, em pertama kal mujizat ibahan Tuhan Jesus i kuta Kana. Labo i Jerusalem, labo i Nasaret, labo i Betlehem inganna tubuh, tapi i kuta Kana. Seh kasa genduari kuta Kana enggo terkenal, kota yang bersejarah. E maka lit gereja i Kana isimpan guci ndai. Sada nari je, ise kalak rombongenna ku Jerusalem, lit i je guci ndai sada. Tapi apakah ndai memang benar-benar asli? Ntah lang, enda lanai ka bo siangkat. Tapi lit je sada guci, agak besar, hampir asa drum e galangna. Jadi ise kalak si ku Jerusalem, biasana ia berpasangan berkat, i bas kuta Kana ndai, je situhuna ia ikukuhken sebagai suami istri yang setia. Bereken bunga, berpelukan, em ilakoken oleh pendeta pembimbing rohani ise si berwisata rohani ku Jerusalem ras sekitarna. Jadi i kuta Kana terjadi pengukuhan orang yang berpasangan berangkat ke Jerusalem. Jadi, kuta ndai kuta si bersejarah. Jadi, peristiwa kuta Kana terjadi si kurang menjadi melimpah. Janah kualitas anggur si nijadiken Jesus, mujizat si nijadiken Jesus lebih tinggi kualitasnya asangken anggur-anggur alami, anggur biasa. Ertebuna erdekahna. E maka seh kasa genduari enggo jadi kuan-kuan. Adi lit pangan reh tabehna erdekahna, enggo kap seri enda ras anggur kuta Kana, nina jelma e. Jadi bersejarah seh kasa genduari terberita kuta Kana ndai. Itulah mujizat pertama yang dilakukan Jesus i babo dunia enda. Jadi seh kasa genduari kuta Kana jadi kuan-kuan ertebuna erdekahna. Alu bage senina ras turang, banci sitarik sada kesimpulen. Sangap kal jabu si mengundang Jesus i bas dahinna. Sangap kal jabu si mengundang Yesus i bas dahin-dahinna si tep-tep wari. Si kurang banci isalihken jadi melimpah. Si harusna man kemelanken iubah jadi keriahen. Si mengundang jungut-jungut diubah menjadi sukacita. Kekecewaan diubah menjadi kepuasan. Enda me untungna kalak si nggeluh mengundang Jesus i bas geluhna. Jadi Yesus e memang situhuna mengubah. Mengubah status, mengubah harga diri, ras mengubah kegeluhen nasib manusia arusna bene jadi terkelin. Itulah fungsi Yesus bagi orang yang menerima Yesus. Senina ras turang, kita kai nge enda masalahta? Adi kalak kuta Kana i bas kerja erdebu bayu ndai enggo lit masalahna kurang lau anggur. Adi kita genduari kai nge masalahta si mbelinna kal? Apakah soal ekonomi? Apakah soal kesehatan? Apakah soal anak la terkataken? Apakah soal pendahinta? Apakah soal kuliah adi kalak mahasiswa? Banci jadi e masalah man banta. Tapi situhuna i bas ogenta enda isuruh kita untuk mengandalkan Tuhan Yesus. Yesus adalah solusi dari segala masalah. Jadi, ula siakap kecil Yesus di dalam kehidupan kita. Tetapi Yesus itu adalah sebagai solusi, kunci segala permasalahan. Pintu-pintu si kuga pe banci talangina, itu berarti kunci segala permasalahan. Itulah Yesus. Jadi senina ras turang, minggu enda minggu budaya si peduaken. Jadi kita kalak Karo arah adat banci kepeken ipake jadi sarana Berita Si Meriah. Arah adat banci kepeken ipake jadi dalan untuk memperkenalkan Yesus itu. E maka, uga kita kalak Karo makeken sangkep geluhta jadi sarana Berita Si Meriah, guna petandaken Jesus man kerina jelma, gelah kurang jadi melimpah, ndele jadi keriahen, masalah menjadi kemalemen ate. Mari sijadiken arah budayanta, merga si lima, tutur si waluh, rakut si telu, perkade-kaden 12 tambah sada. Uga kita makeken sada e menjadi sada sarana untuk mendatangkan Jesus di tengah-tengah rumah tangga. Uga kita makeken budayanta, adatta guna nggeluh sikeleng-kelengen. Jadi alat ntah pe dalan Tuhan masu-masu kegeluhenta ras si isi jabunta. E situhuna i jenda sura-sura Tuhan. E maka undanglah Yesus. Jadikan Yesus jadi sukut. Jikalau nanti Yesus itu berkarya, maka semuanya akan berubah ke arah yang lebih baik. Jadikan Yesus e mengubah kita menjadi kehidupan yang lebih baik. Enda pesan minggu budaya peduaken enda, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami. Bahan maka banci iangka kami kataNdu enda. Gelah arah budaya kami gelarNdu ermulia. Banci jadi sada kesangapen man kami, erkite-kiteken kehadirenNdu i tengah-tengah jabu kami, i tengah-tengah adat kami, i tengah-tengah ingan kami tading. Sebab Kam me si mengubah status kami jadi mehuli. Kam me si mengubah nasib kami, arusna bene jadi terkelin. Pasu-pasuNdu dage kami, Tuhan. I bas Yesus kami ertoto bandu. Amin. E maka, mari ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh i singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen doni enda mehuli. Guna nginget ras ngergaken kiniulin Dibata e, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung kita nehken persembahenta, mari ras kita rende. E maka mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, erbage-bage si mehuli enggo berekenNdu man kami, sada bagin Tuhan ipersembahken kami sebagai tanda pengataken bujur kami. Tek kami alokenNdu persembahen enda gelah erguna i bas dahin gerejaNdu. Pasu-pasuNdu si tading bas kami maka malem ate kami makekenca. Ajari kami, Tuhan, guna nehken persembahen lebih mehuli asa si enggona. Bage ka pe, Tuhan, ndai enggo begi kami kataNdu. Bahan dage kataNdu enda ngasup kami makekenca, gelah iandalken kami Kam, ilibatken kami Kam i bas kerina aktivitas kami, gelah jadi kesangapen man kami i bas kami enggo tek nandangi Kam. Kesehaten kami, Tuhan, Kam dage si mereken si lebih sempurna, pedohndu kami bas kuasa pinakit. Jadiken kami i teruh keleng ateNdu, i teruh kuasaNdu, sabap i bas Kam la lit kai pe si metahat. Enggo nai cidahkenNdu mujijatNdu, asa genduari mujijatNdu tetap lit, e maka melcik ukur kami guna erlebuh man baNdu i bas kerina kepiceten kami. Jabu-jabu kami, Kam masu-masusa, baik bapa, nande, anak, kerina, ersadalah kami i bas kekelengenNdu. Jadiken maka jabu kami jabu si ketuahen, jabu si mengandalken Kam. Pendahin kami pe pasu-pasundu, gelah dat kami ulih, dat kami rejeki, dat kami kesangapen. Ertoto kami, Tuhan, nandangi COVID-19 si enggo ndekah mengganggu kami guna bersosialisasi, mengganggu ekonomi kami, mengganggu ibadah kami, mengganggu kesehatan kami. La ipelepasndu kami i bas kepiceten e, Tuhan. E maka mekuah atendu, Tuhan, bentengi kami, aguindu virus corona si genduari erbahanca nterem jelma cemas. Jadilah min, Tuhan, kami enda kerina i teruh kuasandu. Bage pe teman-teman kami si enggo jadi korban, para medis i rumah sakit enggo mbue korban, bage pe kerina kalak si lit genduari i bas situasi kondisi si kurang menyenangken erkiteken virus enda. Kam, Tuhan, nampatisa. Kam si pepalemsa, Kam si pegegehisa, ngapulisa. Bentengindu kami gelah ula kami terjangkit virus enda. Bage ka pe Bapa, ertoto kami, maka Kam ka pe si mereken lias atendu gelah tetap kami setia i bas beribadah man bandu, gelah banci min kami beribadah bagi biasa i rumah pertoton, gelah alu bage Bapa gerejandu tetap megegeh. Ertoto pe kami nandangi korban erupsi Gunung Sinabung si mbue kal dampak erupsi enda terganggu ekonomina. Kam, Tuhan, masu-masu geluhna, Kam si nampati gelah banci erupsi enda ngadi, jenari banci ka ia tenang guna bertani. Ertoto kami nandangi petugas kebaktin kami i bas minggu si enda. Kam, Tuhan, masu-masusa, kerina si nipakeken operator, song leader, bage pe si jadi pemusik, tek kami kerina kami ipakendu guna nehken si ngena atendu. Pasu-pasundu pendahin kami. Bangsa ras negara kami enda pe pasu-pasundu. Berendu kebijakan man pemimpin kami, gelah aturkenna bangsa negara kami enda alu mehuli. Bage pe gerejandu GBKP enda pasu-pasundu. Bahan maka ngasup erberita si meriah. Pasu-pasundu Moderamen, Klasis, Runggun, bage pe Cinta Damai enda Kam masu-masusa. Jadiken maka arah gerejandu banci kami ndatken lias ate si rehna i bas Kam nari. Bagenda mo Bapa, endesken kami pertoton kami, isempurnakenndu kami, sebab reh kami man bandu i bas Tuhan Jesus, Juru Selamat kami. Amin. E maka, mari ras ka kita rende sekali nari bas kitab ende-endenta. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengendesanku, lalap peneh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, permen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelah peneh ras badanku, kusembahken i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, permen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelah peneh ras badanku, kusembahken i bas geluhku. E maka mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tangkas nehken kekelengenNa ras kehamaten nandangi temanndu i bas kerina tinepana. E maka jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, seh jumpa ka kita i bas ibadah minggu berikutna. Jagalah kesehatenta, ula ku lupa kita make masker, cuci tangan pake sabun, bage pe hand sanitizer, physical distancing si patuhi kerinana, gelah sehat mejuah-juah kita. Salom.